Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Jakhongni phai kep arni di phurong sopi ward number plialong APHLCA henpen ward committee kesengpon bangso ward committee kesengpon along penang an abang phubang phiatum breakjam asong pen JOC APHLCA song along chepa ogdun hapunon hedjong nanga chepa ogdun abang phuatum pen kaning je pon lake non khelong riki songmati phere meme aporlu lasini tumta khela pen longri kaching honduk pen ajok si pini arni APHLCA long chepa ogdun loputa pherangke thengnu nang pachini dun lapente BJP atumki chong thui chobai aparti pinak karbi anglong arat aphan aphong nang chong thui tang loputa pachini pon bang somai long APHLC Central Committee pen Rita Kramsapila pen Rajenti mungatum chetong dunsi ing samjen pen bang somai pachun pon Nilitum media doana pana kero paper piklo nilitum pini ladak lumbajong constituency long ladak ward number 4 long nilitum pini committee sang pon lo ward committee athema non nilitum thegram long there delo nilitum ward election system lasi ladak lumbajong long pen award tin long pen sami APHLC ka chepahai ponje function nilitum dode sang se pensi kam claim ponlo la pen pini choro nangi laga ward number 4 ara datum alang litum APHLC ke rem kali laban so alam the lake militum lekening je kali lo leader sa tum lekening je kali lo ronga so tum si bang ning je lo la pen APHLC tum ke rem kali lake nange perem no la pen latum proxy voting la pen latum rigging gikuri pen si alang litum ke chepe hai pon la so posi rada tum aningoi la pen rada tum long kai kis tami APHLC lo kai ta ke chepe ogdu na phansi kai ta do bam pini sa tami do ji pusinon bertalong militum la si ini tum thegam long lo dak lumba jong long tami di BJP tum ko development di kohan sika develop lo di purong so pelo non dak ward number 4 lo ke dio ward number 4 nang tum thegam long lo nang tum la media tum piklang khadak lang side de di non itu meeting itu dim lo la lang si tum non na dong bok dong peple di ala to waram na ve di ko pe development lo ke ward number 4 la dak head medical college lo ke di ini tum thegam long lo di ko wara ve no non lang a jusi tum ini pro ada development tu ke di la son lo ma development lo ma itu wara ve lang a jusi non ili tum top from jingjin so mi ni ana development hala puke kiche so tum ke bang nang ke bat lo nang palut lo ili tum pulo 62 lo japong pen itum cerai konflik nang ji pula di anke pula tuliram rong hana tum hai ke dio la ka aning ke oi tu kiche so mi ning thane degi pulo la ta aning ke oi tu la puson la se ana development di la si no ni tum APHLC pen jase men no la ward election la hodo bang ke award din me APHLC ke high pon FG je pa high pon labji posi nire tu bakati sekon ke la Kechengsi Summer Football Knockout Tournament Championship Hidibong long pathua klamalong ke paman pon lakha kep hawar ke hat constituency angkang along penang an aningkan pen akemang pon ateng pen hawar ke hat youth development committee wosik ni phai inkorap pli arni hawar ke hat constituency apharman angkang along amahang pathek ponsi HYDC ahen pen Kechengsi kengkam kechejor pon laki Kechengsi Summer Football Knockout Tournament Championship Jakhongni phai kep arni hawar ke hat hidibong long pathu aklamalong tangcheng ponsi Kechengsi arani pathu pon ateran laki hawar ke hat Seal Unite FC lapet Richo Hidi Revenge Club FC atum angbongsi pathu pangcheng pon bang solong MLA Dorsing rong hang setami chetong dun hawar ke hat youth development committee ahin pen kachepatir pipon Kechengsi Summer Football Knockout Tournament Championship ke paman pon along Kechengsi ke pathu pon ateran lage hawar ke hat Seal Unite FC lapen Richo Hidi Revenge FC angbongsi pathu pangcheng pon lo hini ateran atumta ke pathu ke texter ajok minute sir kep along goal isi aphitu try breaker along Richo Hidi atum 0-4 lapen Seal Unite atum 0-3 pen rempon detlu bangso ke pathu ke lang kachari mati kang saipon abang phu kasari ferry Mohesh Singnar Amit Bosumatari Welson terang lapen ripon royatum ahin pensi langchari pon
Hiniate rana tumta ke pathu ke the kachi homan ajok ke pathu bom aporahut gol I pum je thaponsi aphitu hini ateran aphanta tiebreaker ki pipon aporahut richo hidi revenge FC atum gol ke thap ke ongmuna ajok hawar ke hat sil unite FC atum aphan perem ponsi richo hidi revenge FC atum che pahai pondu Kechengsi Summer Football Knockout Tournament Championship ke paman pon along Manteng Alohi MLA Dorsing Ronghang Hawar ke hat MSC Ajit Kumar De MSC Kangbura Kiling Lapen Hawar ke hat Town Committee Chairman Lapen HYDC Meipu Gotam Terang Lapen Kongchon Bang Ripon Roy atum chetong donsi Ingsamjen pen pachun pon Hawar ke hat pen Sivoram Kro Karbi Anglong News Dopini Ladak Hidibonglong Pathu Klamalong Nilitum Hauraghat Youth Development Committee ahin ben Kichengsi First Summer Football Knockout Championship 2022 laso kipadupo nalong pini Kichengsi ani lo laso Kichengsi ani Kichengsi along nilitum long nang chitong dun alihi salko pen nang chitong dun lakai nilitum kachingon Hauraghat LA kai Dorsing Ronghang MLA lapente ilitum dak local MSC Hauraghat tenong Hauraghat MSC alang li Ajit Kumar De lapente dotulang da Hauraghat BDC chairman Penchenglok Hauraghat Municipal Board chairman Penchenglok lapente dak Hauraghat Mondol Penchenglok nang chitong dun pini Kichengsi ni long nang chitong un pen laso first summer football knockout championship la ningkan hini suri hini raing hini laso along Kichengsi ki pangcheng pon opening pon la bang keli tung kicheng hon Dorsing Ronghang lapente laso pini pen pangcheng keli tung kijuji la bang ke non minimum 1 month bak nangji pini pen mon tenan lasila solong kijut pen lapente kicheng pen kijudan nisen pen chun pen thaje pan kadu gawe Hauraghat rat tum tanang chirap nang chitu De hori kudam singnar arong lapen de hori men hanse arong aradaphan Francis terang pen jongjong akhiada chepadam si towar kaselam pipon Lakhain ko ratok dwar bagori constituency ke parlo deithor police station arlo ke do parong ni arong aradaphan towar kaselam pipon asai ke klempon kepa phidun hu puma thapon si ningke me pen sarkar aphan chonghong bomta kelang ke pangkre ajok jongjong akhi chepadam pon si radaphan kema thapon Lasonsi dehori kudam singnar arong pen dehori men hanse arong arada phan ningke me pen parong ni aphan inghan langbung ke dopik ajong jongjung akhe che padam ponsi arlong sangti ke thok pipon asai klempon lo kedam tang ningkan pho Bharatiya Janata Party sarkar nang charidat aphi pusitami bangso arong arada tum kepa phidun hu pu theklong ponsi non anta kachelar don angthek kawetet ajok thangnat akhi adat jinghon hepin pen rat aphan rat ajoini kedam kewang kasik sak thek ponlong si towar arlong sangti ke thokpi asai klempon lu lapen lason si bangso arong arat aphan jok arat charia songle wang pusitami panung kuk ason sido pu matha pon pen inghan langbung atowar ajo phirlo kedam kewang kesokyun epen chenglok sonsuri akisung kache tong ponnang ke dokok ajok chethe rakme me pu ajok rat chari mati jok a political a party aphan chetonte pin pen rongni arong atuma phan towar silam piponlo anparta non chari bom arat chari atum mai meeting along lam ke than Karbi Anglong ching thur pik khangjang lo pu aphong rat chingrom amaya long lam ke than pon ke Karbi Anglong ta ching thur pik pusi maya long lam than pen ali chu en pon bom lo bon sitami pu duar bagori arlo along ke do de hori kudam singnar arong arat aphan sarkar atum thek ponlong ledet ason kachiman atok anu langdam pulotangte mai meeting along lam ke than thangnat kache tondam awi pusi hawar aradatum ningjepon lapen thangnat ke misen awar sai ratatum chela khapon nonputa de hori kudam singnar arong aradaphan kaching thor amwa sai setami thekpon long le pusi ratatum pen chethanpon anpar da bangso sai towar kaselam pipon arlong sangti ke thokpon lake kilometer isira achi tim ka helo ajak along towar arlong sangti ke thokpi pon lapen ratatum kachoro pon sitami pajer ponlo Club League Football Championship 2022 Rongbong Ronghang Pathua Klam along ke pathu ke pangcheng pon Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren along organized by Hamren Sports Association atumpen patir pipon si Club League Football Championship 2022 chengpon lo anengkan wanga som thak si peneng le thotta chengpon thutang lo sports lake isi akimi eok eprana phanta lapen
Jasemet penki ovekimi atom aphan sports mate khela kachepatit hek atom aphan lasi pini nijang karbi anglong hamren rongbong rong hang pathua klam along manpeng ke do atom chetong don lake MLA Rupsing Teron lapen ke local MAC Het Sing Rongphar Jinthong MAC Avijit Kro lapen ke anut kapre kethe ke dinga tum sitami chetong dun Kechengsi kachepati pon atim abangki hemphu club pen Malong FC la hini atim angbongsi chedan ponlo Hemphu club goals kre hini pensi chepahai ponlo Malong FC atuma bangki 0 goal pen rempon detlo Labangso Club League Football Championship 2022 Chengsi Arni in Samjin pen pachun pon Hamren pen Borson tiso Karbiang Long News Pini Club League ki biar putak bangkai lah bangkai pining lagi ceng po bangali Pen pining lagi jut kogi po bangali la paso bangkai lah ke mana Karbiang Long Sports Association la pen West Karbiang Long Sports Association mana nengkan sia sidul sia angdeng lo la bangkai kamat hapon ki bipon alam the bangala hello mane Hamren Sport Association club along ka pathupon chipati pon ang bongsi adak akimi muchot ba architect pon muchot ji aprang ka pon japat aso kangwai ka pedu pon pasi club league bang bipon asila so club league pensi angsong adak district long dampo la pensi state long dampo asi state pen bangta la son si kusing people kapre people asi la son taksi la so ke thek muchot bang putung clear tum hanang song pon phansi la so mana Karbiang Long Sports Association la pen West Karbiang Long Sports Association abang ke kamat hapon pedo si anikan bang ta la so pedo pon asong taksi sub association da doji sub association ang bong club league ang bong kapat tu pon thek bang pu tu mapan itu bang song pon japa asi lalo la se non ke bang tuji taring ko ke jeng kha long si under 13 17 ta kapat tu pi pedo pon pon asong taksi bol kapat tu chot po bangali itu kapunon ba kaprek badminton pene cricket le punon ba mana samar bigson hut kadowe lah ke claim kon kadowe pedo na pola pe sipunga kang sam hut winter sport lah ta ki bipon je phanda ka sala pen bes ka satung kamatha dolo la so tengsi itu asedola tengsi sport association to mang da tang teng tung asedola teng pedo ponang pasi ke thek mujor kang bai ponji pan ke thek mujor ang song ponje pasi la so alam te bang pedo polo ase pini dak bangke Hamren Sport Association ke pini cheng polo kadowe ka chinya teng pote club bang korapsido Tumang bong lik patu pompo la so pat tupen bangkai ke bipon pos ke Hamren Sport Association president pa nang ni long cherat dun komite abang ko bang pia to manta nelin pen ke chorolo pa anse ladak ke pon angsong pon madan phan churi pon tholo pen lagi tong rapsa liye tum dak local MC singrong par la pen tentong MC Avijit Kro ta pri nang jitong dun para bangkai town komite chairman VGC chairman so sebar komisi santo jitong do rasapen pini so club li tum teng pon patu pon long lo pan cholo